Александр Кочетов ячӗллӗ Чӑваш кадет корпусӗнче вӗренекен 94 пулас офицер Тӑван ҫӗршыв умӗнче тупа турӗ. Вӗсем малашне ыттисемшӗн тӗслӗх, патшалӑхшӑн юрӑхлӑ ҫын пулма, аслисене хисеплеме сӑмах пачӗҫ. Тӗплӗнрех Оксана Верликова сюжетӗнче. Кӑҫалхи ҫул кадет корпусне 5-11-мӗш классене вӗренме килнӗ 100-е яхӑн ҫамрӑк ҫар тумне тӑхӑнса тупа туса чӑн-чӑн кадетсем пулса тӑчӗҫ. Ку тивӗҫе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ, вӗрентекенсемпе юлташӗсем умӗнче ҫӳллӗ шайра тытса пымалла пулӗ. Уява килнӗ хӑнасем вӗсене кадет кӗнекине парса саламларӗҫ. Пулас офицерсен сывлӑх енчен ҫирӗп, спортпа туслӑ пулмалла тата вӗренӳре те лайӑх ӗлкӗрсе пымалла. Богдан Ларионов кунта Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчен вӗренме килнӗ. Вӑл хӑйӗн малашнехи пурнӑҫне те ҫарпа ҫыхӑнтарасшӑн. Эпӗ ку школа ӑс-тӑн пухма тата спорт енӗпе хама аталантарма килтӗм. Эпӗ хамӑн пурнӑҫа военный енӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Ман паян питӗ пысӑк утӑм. Ҫак присягӑна илсен хама кадет пек туятӑп. Малашне хамӑн ҫемьене тата ҫӗршыва хӳтӗлекен пулӑп. Кочетов ячӗллӗ кадет корпусне Атӑлҫи федераци округӗнчи ытти регионсенчен те вӗренме килеҫҫӗ. Кунта патриотла воспитани парассине, ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене хатӗрлессине тӗп вырӑна хураҫҫӗ. Ҫакӑн валли пӗлӳ учрежденийӗнче майсем ҫителӗклӗ. Кадетсем ҫулсерен хула тата республика шайӗнчи ӗҫ-пуҫа хастар хутшӑнаҫҫӗ, вӗренӳре тата спортра пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑраҫҫӗ. Ҫакӑншӑн ашшӗ-амӑшӗ, ҫывӑх тӑванӗсем уйрӑмах хӗпӗртеҫҫӗ. Питӗ хастарлӑ, савӑнӑҫлӑ кун тесе каласшӑн эпӗ. Мӗншӗн тесен паян ман внук присяга принимать тӑвать. Вӑл кунта вӗреннӗшӗн питӗ савӑнатӑп. Офицер пултарасшӑн, чтоб арҫын ачан арминче служить тумалла. Эп хам чӑн малтан 1979-па 81-мӗш ҫулта Афганистанра служить тунӑ воздушно-десантный войскара инженерно-саперный ротӑра. Ҫар ҫынни пулма ӗмӗтленекенсене ҫемьерен аякра пурӑнни те, киле канмалли кунсенче ҫеҫ кайни те хӑратмасть. Хӑйсен умне лартнӑ тӗллеве пурнӑҫлама ӑнтӑлни вӗсене пур йывӑрлӑха та парӑнтарма пулӑшать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Юрий Марков.